Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Teie taime, tei ʻō nei tātou i te ʻoire nō Paea nei. I roto i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi mai te mātāhua te Forum, nō te hōroʻaraʻa i te ʻohipa e haʻamāramarama ai i te mau taureʻareʻa, ʻia nehenehe atoʻa rātou e haere mai i roto i terā taiete, nō te hiʻoraʻa e aha te taiete, ʻaore rā, te vāhi tā rātou hinaʻaro ra, i reira rātou e ʻohipa atu ai. Teie taime, tei mua ia tātou i te tahi atoʻa tiʻa i roto rā i te nuʻu a te Légion étrangère, nā tātou e uiui atu iāna, tōna iʻoa, tōna tiʻaraʻa, e te mau ʻohipa atoʻa tā rātou e rave nei. ʻIa ora na. E, ʻia ora na maitaʻi. Tōʻu nei iʻoa ʻo, tōʻu nei paeraʻa ʻo Ihoraʻi ia, Ihoraʻi David. Tāʻu ʻohipa, te tihepuʻaraʻa ia i te taureʻareʻa e hinaʻaro nei te faʻaō i roto i teie nei nuʻu tāupoʻo ʻuoʻuo. Tē parau-noa-hia nei e Légion étrangère. Tā mātou pū e vai nei ia i mea Taʻaone, i mua noa mai te mea fare haʻapiʻiraʻa nō Taʻaone, lycée Taʻaone. Teie nei nō te hōʻē taureʻareʻa e hinaʻaro ra paʻi e haere mai ia ʻoutou ra, e ui i te tahi mau haʻamāramarama, mea nāhea te ʻohipa ʻia haere atu i roto i teie nuʻu tā ʻoutou, mea nāhea i te faʻanahoraʻa? Nō te tahi taureʻareʻa e hinaʻaro nei te faʻaō i roto i teie nei nuʻu tā mātou, e tītauhia ʻōna nā mua e haere mai fārerei ia mātou, e mau taureʻareʻa e tītauhia nei ia mātou nei ra, terā e mau taureʻareʻa mai te matahiti 17 matahiti tō rātou, e tae atu i te 39 o te matahiti. Te reira te mau taʻata e tītauhia, e nehenehe e haere mai i roto i te mau hiʻopoʻaraʻa tā mātou e rave nei nō te mau taureʻareʻa e hinaʻaro nei i te tomo i roto i te ʻāua. Teie nei, e aha te huru te taureʻareʻa e haere mai, terā mau taureʻareʻa tē vai ra tā rātou parau tūʻite, ʻaore rā, e aha te huru? ʻAita e tītauhia nei te parau, nō teie nei nuʻu tā mātou, ʻaita e parau tūʻite e tītauhia ra. Parau tūʻite haʻehaʻa roa e tītauhia e mātou, terā e parau tūʻite mea, ʻua ʻite te pāpaʻi, e ʻua ʻite atoʻa te taiʻo. Tā mātou e parau tūʻite haʻehaʻa roa e ani nei i te mau taureʻareʻa e hinaʻaro nei faʻaō i roto i teie nuʻu. Te auraʻa ra, pauroa te mau taureʻareʻa e nehenehe e haere mai hiʻo e fārerei ia ʻoutou, ā? Te reira. Pauroa te mau taureʻareʻa e nehenehe e haere mai fārerei ia mātou, te mau taureʻareʻa e manaʻo tō rātou e faʻaō i roto, haere mai. Nō te mea, nā mātou e hiʻo atu, e hiʻo e tano ānei e haere mai ia mātou ra. Faʻaroʻohia ana teie nuʻu e parau-atoʻa-hia, feiā pōʻino paʻi terā. E aha tō manaʻo, e aha tā ʻoe tātararaʻa? Te reira, e mau manaʻo te reira, mau manaʻo te reira nō terā ra tau. Nā reira nō paʻi te parau, e parau nā ʻoe terā ra tau, te auraʻa mea ātea terā mau manaʻo te haere mai. ʻAita rā mātou i ʻimi terā, e tūmā te mau manaʻo. Nō te aha, nō te mea e faʻaroʻo-anaʻe-hia tō te haho taʻata, ʻua au rātou te faʻaʻino, nā ʻō noa, e faʻaʻinoraʻa terā i tā mātou nei nuʻu. Inaha hoʻi, tā 12 matahiti vau i roto, matahiti 93 ra tōʻu revaraʻa atu i Farāni nō te tomoraʻa i roto. E 12 matahiti i muri mai, hoʻi mai nei ʻo Tahiti nei, teie tātou i teie nei, e matahiti 2011 ra tōʻu raveraʻa tāʻu faʻatuhaʻaraʻa, ʻaita atu upoʻo ʻino atu ra. Mea, mai tāʻu tātara nei te tahi mau taʻata, mea ʻua ʻino anaʻe tō upoʻo, nā ʻoe noa ʻoe e haʻaʻino tō upoʻo. Mea rave rahi mau ʻohipa tā tātou mau taʻata e parau noa nei e mea tano ʻore roa. Te reira atoʻa terā parau nō te mea e mau feiā haʻapohe mātou, mātou te haere i mua i roto i te parau nō te tamaʻi. Mea noa nehenehe e tura mātou ia tāua te nūnaʻa, teie nuʻu tāupoʻo ʻuoʻuo, hōʻē ā ʻōna i teie nei nuʻu tā te hau Farāni, nō roto hōʻē ā mātou, e terā nuʻu faʻehau tā te hau Farāni. Nō te mea, e nuʻu ā mātou nā te hau Farāni atoʻa, tō mātou taʻata faʻatere teitei roa, te peretiteni o te hau, mea, hau nō Farāni. ʻO Macron ia, tō mātou e mea peretiteni, te auraʻa, ʻaita e taʻa ʻē ra. E ʻere mātou te haere i mua, pauroa te nuʻu haere i mua, teie mahana, terā ia. E aha ia te tahi parau nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira, ʻaore rā te mau taureʻareʻa tē ʻimi nei rātou i te ʻohipa, nehenehe e haere mai fārerei ia ʻoutou? Tāʻu poroʻi rahi, tāʻu poroʻi rahi, nō te mea, tumu vau i tomo i roto te pū tā mātou, pū tihepuʻaraʻa, terā hoʻi, tautururaʻa i tā tātou mau tamariʻi te haere mai i roto. Parau tūʻite noa atu ā tātou, ʻaore mea, e ʻaore rā. ʻAore parau tūʻite, e haere mai paʻi. Mai te mea tō mātou hinaʻaro, tā tātou tāʻu tūraʻiraʻa, te tūraʻiraʻa e tā tātou mau tamariʻi, ʻia ō hoʻi rātou i roto, nō te mea, tē ʻitehia nei ʻō nei Tahiti nei, ʻaita e ʻohipa. Te tumu atoʻa e ō i tere atoʻa e Farāni, mea ʻaita e ʻohipa. ʻIa ʻore ʻoe, ʻia vai noa mai ʻō nei ana, haʻehaʻa noa i te pae purōmu. Haere mai, tē vai ra te nuʻu nō te tautururaʻa ia ʻoutou, te haereraʻa i roto. E maha mātou taʻata Tahiti, mau taʻata Tahiti tei roto i te faʻatuhaʻaraʻa, e tei tuō, tei piʻi-ʻāau-hia mai teie nei nuʻu e haere mai i roto nō te tautururaʻa ia rātou, e tā tātou mau feiā ʻāpī te haereraʻa mai i roto nō tō rātou ananahiraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi. Terā ia hoʻi rā mā, te tahi mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai ra, mai roto mai te tiʻa e arataʻi atu nei i te faʻanahoraʻa nō te nuʻu. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle.